Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, TJ Live, ngaridjihundrao harumwa hunu Rotary Moroni, à côté yahe Mec Moroni, harumwa mbulo wa kirasmi wa shindo, ikao shinu shoka yahena mwezi wa tomu, marché spécial Ramadan, ikao ye shindo shinu shoubulwa ili shisahilishe, shisaidie ye maraiya harumwa tsumu ndjema, tsumu ikao ngedjo warumba Mngu ipvire ndro. Yapvo iki kawaida ze coopérative hazontsi pia za dima, zo udja pvanu, wadja wahantse madini yahao, namna ya ukaya washinde wasahilishe ye maraiya. Ima hunu wene kamera ya. Imadja wene kamera. Watukufu, muhudhuria pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida, ikaya ngarendao harumwa etsumu, isirikali yo hafiliha hakuu harumwa namna utsaha ye maraiya waparise handani ne zindru, ya pvili ne bei. Halafu, ihazi raifanya ho zungani, ripviri harumwa ezunga pia, aka Mngu adjaaliya, aka harumwa Ngazidja, ne Ndzuwani, ne Mwali, ngasina wandru twaku parwa CRDE, Centre Régional de Développement Économique, ndeheli yo hapvo? Centre Rural de Développement Économique. Halafu izo ngizo harumwa ze région tsena, Mngu adjaaliya ze CRDE izo, ndezipviriyao owalimadji. Halafu ngamdjuwao, ehazi raifanya rihundru ukana eshahula sha shihatru, ani ndeze ndrovi, ndo muhogo, nde mbatse, na ze légumes, na dziwa, ngizo za ushinda ziribaliye harumwa etsumu. Rihundru tsena, ripviriya harumwa ye owalozi, neze coopératives, rishiliana na sino, hama nde namna rishiliana na sino walimadji, ukana zemfi tsena, ngazidjo hudja ha windji, zishinde ziritoshe. Rilawa pvo tsena, rende rionana na sine bazazi na e ministère de l'économie, inu rikana sine ministère de l'agriculture no walimadji. Halafu rishindi riwafikiana enamna ze bei zahe zindru za lazimu zikaye, aka ngizo rangu etsohole, rangu esukari, rangu ledziwa, rangu enganu, rangu emafura. Zo zikohurumilwa harumwa etsumu. Ze ndrongoo izo, alhamdulillahi, ngazidjo shinda ziribaliye harumwa etsumu. Rilawa pvo tsena, rishiliana, uka hunu Moroni, ngaridjo fanya zindru zili. Ngaridjo handisa leo, na maudu, no ushao, no ushao. Riziye ntsu mbili, ridje rireprene tsena, rifanye ntsu nne, riziye ntsu mbili, rikawe tsena, ridje rifanye ntsu nne. Baada yapvo, ngaridjo ka ufanya e dimanche, ngaridjo ka Mtsudje. Baada yapvo tsena, ngaridjo ufanya zindru zili Fumbuni, zindru zili Mtsamuhuni. Ndzuwani, Mtsamdu eshindo isho leo, na Domoni. Apvo ngazidjo udunga hama nde namna namwambiyani heli yo ze ntsu nne, wandru wafumwe ntsu mbili, wandru wafanye ntsu nne. Mwali ngisho Fomboni, iho ndjo ridjo ka ufanya eshindo shinu. Eshindo shinu mana hindri, handani nge lazimu rifundishe wandru kana wandru lima. Ena mndru ka ula bahindru, atokasha hindru mushihulo ha kilo. Yo nde ndrongoo ya handani. Ya pvili, inu ngariwanao no watsuzi, harumwa wakati unu. Apvo ngeka mndru aonokana wandru hawatunzi izo habari za. Sha ze bei raishiliana ndasi no walimadji, ndezinu rizikazao. Harumwa ze ndrovi, kilo 100,000. Harumwa muhogo, ne mbatse, kilo 120. Harumwa efi, ye mbasi, kilo 250. Harumwa efi, ye ndjema zinu ulongwa poisson rouge, kilo 400. Apvo nge le dziwa, litri 300. Litri 300. Litri 250, sha ila litri kamili, ngiyo 1750. Ani litri wa nusu ngiyo 1750. Ti wale wa mbangu. Ndayo ndeheli. Halafu ze ndrongoo izo ngarizalisao usiku wa leo. Apvasa inu hunu Rotary. Ketsina ruhusa ya mndru hula odjuma kilo 5. Akeka mndru ahulu kilo 10, idjo mkinisha kamwe atuze. Apvo nge mndru ngudjo hula kilo 5, hahe namba hindru, ngudjo hula kilo 5 za ndrovi, yahule kilo 5 za muhogo, yahule kilo 5 za madjimbi, yahule kilo 5 za hindru. Sha wo ndo djumwa apvo, karina uzitolere, aukana karandzao, riwane, no ujuzi, na uspéculer ze ndrongoo zinu. Apvo nge ngarizalisao pvanu apvasa inu. Rishiliana tsena, aka izo ngarimwambiyao hunu. Rishiliana ka ze bei zinu, zinde djo ruhilwa. Ze hatuwa ngazidjo utolwa. Na leo, rele jeshi, gendarmerie, ne polisi, ne la mairie, ne mapréfet, ngwadjo hundjia o madukani. Hena bei raitowa, e utsudjo i appliquer, ngaribao le duka lahe. Hena utsokana zindru hazibaya, ngaribaliyao, rimrenge nde radjo sha tsonga ya zia zindru zinu tsifanyiwa. Apvo nge hazi iyo, maudu, owandru wao ngwadjo hundziani. Ze bei raishiliana, ngadjo wana hata ze bei izo zirumilwa. Pvanu djini, hena mndru djo henda, hende hambilwa kansha hindru, ngashipvo hindru kadha tsi ndisho lazimu, na dazi yatsi hule, yendo gendarmerie, ngwadjo hata telefoni, yendo gendarmerie, yende yawambiye, ili ye duka ilo, lidje zi habari za hayo. Apvo nge hatuwa iyo, nge lazimu nyi mapréfet, na nyi mamaire, mlo midjini, ze ndrongoo izo zike ndziani. Nyinyi mlo shindoni, mwangu mwadjiréférer ze hatuwa izo, Mwenyezi Mungu hadjaaliya ministre de l'économie tsoyi, hadja pvanu, apvo nge karibu kwezi, ngudje pvanu baba sa inu ngaridjao ni kwe shindo shinu, ili wandru wadje waendelee. Apvo nge ngariparo ministre de l'économie, e dhwamana mhuu, yadje atowe ruhusa, ili ze ndrongoo wandru wa kwe shindo, ba, sasa kwezi na lea ni bila. Endelea kwezi. Salamu alaikum. Awo, usauti wa ruhusa kwezi? Awo, nari bwe shindo liko ni, mwandru wafungia wakati mwindji. Hama ndeli waeleza, e sirikali irenge ze dhwamana zahayo. Upande unu, hama ndeli ndrongoo zifanye, mahaya pvira pia. Epvenge bismillahi nari bwe shindo rendelee. Asante. Asante. Wangalizi watukufu wahe ye chaîne Libre des Comores, TJ Live, na nazilamba wa nyandzani. Hama ndeheli mwaishiya Mze Belu, dhwamana wahe difai, directeur de cabinet wahe le daho la urais, haonesa pvala ya ukana, edjo lauza, hahuzu bei, itsotsi ndiyo e sirikali waikaza, eshahe shiha madji. E apvo, nyi watsuzi mlio harumwa ezindro hama Volovolo, na nyi mlio imo, mndru nadjuwa ukana narenge ze dhwamana zahe baye wahilwe shahe shiha madji. Le kontriko tsa linu wa Komori watukufu, sha raha karitsudjuwa eba kilo ya kontriko ngedjo kara lingapvi. Ezindru tsa zinu pvanu pia, sha ngarendao na utsengele wahuzao. Ngam tourner reportage. Eni hule direct. Hule direct. Ese mapesa mingi. Ngarendao naho mnikani ndzima ha ndzima. Ngamwonao wa Komori wadja ngwaangaliao embadziwa, mana ngamdjo kwa pvo mwezi wa tumu pvanu. Haina mndru ye handza. Omwana nshishi, djo mrengeleti. Siha, wamfanye reportage. Mana bango sheleza jana ndia basi. Wangalizi, ngamonao helo wadzadze hatru wahafiliha wahule Mbadzi wa mana mdjo ukana leo pvo kapvaka mfunguo. Sha pvo uka tsahu na tsahu ya urumilwa dziwa. Yapvo ngamonao Wakomori watukufu. Wadjo ukana makati yanu, wadjihundra harumwa Arabie Saoudite, Farantsa na zentsi za iraji. Waendeleao ne Ramadhwani sha hunu masiwani. Yedjo mkinishiha ye tsumu. Yandise maudu. Yapvo ngarendeleao ne ze reportage za hatru. Na umunishani ya ukaya. Na umunishani ya ukaya, harumwa muda mshashi yapvo, ngaridjo henda na humnikani ndzima ha ndzima, ila namna ikao ndo Wakomori wadjitekeleza pvanu. Wadje, wahule madini, ngarionao ye mze, haudungana ne sécurité yahe. Wao pvanu ili wadje wabuwe kirasmi. Mwishiya ze verdict zatolwa ni mze Belu. Horongoze mabahazazi, ro walio mozindoni, ro wahuzao ze mfi, wahuzao ze ndrovi, wahuzao enganu, ne sukari, kuyadjwamba wao. Ya ukaya, haina udjo lauza hende kinyume, le jaishi au rambe gendarmerie ngwadjo mdjula shawiri ha humtrendeze ende yadjeleze, osoni mwa mahala nikao, ndo ha ladhimu. Yapvo, ya ouverture officielle yahe shindo ishaibulwa. Sha pvo ze stand izo ngamonao, ngapvo stand ikao ye hazi yaho huza singiziu. Apvo yakaya pvo mwezi wa tumusurumia hakwesha ya singiziu. Ngaronao stand tsa inu ikao ngauna madjuna ya mhogo. Sha rako labulwa, ngamonao ngapvo stand ya saya ikao ngamfikirila mbatse. E makantiko, wawo pia ngwao pvanu, yapvo ndo mwambiani ya ukana, harumwa muda mshashi yapvo, ngaridjo henda, na undjia stand ha stand, ili haina mndru yahisi, ila namna ikao, nde shindo shinu, shendeleyao. Wangalizi watukufu, mridungao ye makati yanu. Ngarendao rawangaliye ze stand ila namna ikao nde ze ndrongoo zilio. Mana wenye ubuwa ze stand zinu nde ze coopérative za dima zahe ntsi. Hao ntsi pia baadhwi yahao ngwao pvanu. Ngaruonao embatse, wandru wazingiza pvanu ngwandzo waone ka ngwadjo shinda wahundre mbapvi. Ngaruonao wahe le djimbi. Oh, lele djimbi tsilo. Oye hama dhahabu djimbi la. Pvanu, kilo ya djimbi la. Amonao kilo ya djimbi, ani ndanu madjimbi ya shimanga anu yandzihwa mararu, 300. Ikao, ika mndru endo wangalia volovolo dzima pvanu loka mayili au mararu. Amonao pvanu rawaswili. Ze ndrongoo katsi mbi, ndo tsokaya Wakomori watukufu, ewandzo mba djimbi yale na se hunu Rotary. Waheze citron pvao kwatsi wangu. Ngapvo emarunda. Pia, pia. Pia. Ndo kandje meka uzionesa warangalao pvanu mwanamshe hatru ngamhuzao hindri na hindri. Tsorambia, be kwa Uzawa ndrovi, muhogo, madjimbi, batse, ngasina mna tukutswa. Ngamona, ngamfikiri kani ruile, shani tiro. Yo tsi roulé yo, au? Hanga. Ye roulé, ye roulé. Ipvanu kilo ya ndrovi ngiyo ranga. Kilo ya ndrovi ngiyo ranga. Mashallah. Ehe, me marunda. Marunda rali djana. Mbatse kilo 120 na madeheli mweshiya, monsieur le ministre, kama yahamba. Mhogo tsena 120. Enu CR2 nda yinu. CR2 nda djetamba. Ah, mashallah. Ngamonao inde CR2 ya hele bavu. Ya Dzahadju ya Itsandraya ikao inu irwa ya Mbadani. Nane midji ya zingiza le bavu ilo. Yapvo ze ndrongoo ngizo ça va. Ngaronao tsa wanu wananyasi ikao pvao ngwapvaha ndo wainstalleo ze ndrongoo zao. Yapvo ndo omba Mungu wa Komori watukufu ikeri pvitse tumu ndjema, pvatsina mashaka. Kwadjele tumu ya unu mwaha irwaliyo wa Komori baraka na wema, eka Mngu apvendze. Voilà. Marahaba mendji waangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores. Marahaba mendji waangalizi watukufu wahe ze mbawa nyandzani. Ngamonao wa Komori hao ntsi pia ngwao pvanu, ile hena mndru yadje yaone ka ngudjo shinda yarenge mbapvi pvanu ya. Mon frère, ngudjo rongwa mbapvi? Ngudjo rongwa mbapvi? Sur la chaîne, on essaie comment ça fonctionne les choses. Ah, si ngasi pvanu. D'accord. Pvanu sukwa leo ridja pvanu, udje djeri sahilishe maraya. Ono uswani mweze produit, kao ze produit vivrière, neze légumes, izo ndizo razibalia usukwa leo, hau ndji ile djeri sahilishe maraya wakazi, ne uswani o mwezi wa Ramadhani. Ye CR2 ya hanyu, au rambe coopérative ya hanyu inu dawa, inu inu CR2 ya Hamalengo Dibwani. Ya Hamalengo ya Dibwani. Udjwandza wambiye wa Komori rangala pvanu ngwauzisao haku e produit izo, nganyina hindri, na hindri, na hindri, eze kilo ngizo. Ze produit vivrière ribalia madjimbi, madjimbi meu, ribalia ndrovi, ribalia na mhogo, ribalia mbatse, ribalia marunda, ngasina ndrovi, ribalia dziwa, ngapvo ntsongoma, ngapvo. Apvo ngasidjo komeleshe par rapport. We ngarombo Mungu ikao, inshallah, ngaridjo shinda relewane, hata zi hena mndru yashinda parse mba hindru yapvo, arahise kamwe wapvendze. Marahaba mendji mwananyasi mtukufu oliho nde maelezo yanikwa Komori, waangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores, ngaridjihundrao hunu Rotary, ha udunga shindo mahsusi ikao shende na ubulwa kirasmi ne madhwamana yentsi, ikao eshindo shinu shihimisiwa neze coopérative pia, hama nde CR2 ya Hamalengo ikao inu he ya Dibwani, wabalia maadini yanu, wadjihundrao pvanu Mec Moroni, eka udja pvanu, eka. Mze watru, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ngamono hama udja uhule mba mzazi ndo wahudumu etumu. Mze watru ngodjihisi dje par rapport ne zindo zahatru? Ah, muno kahunu, mi udja tunu ndaima kahunu rahisi. Ok. Hunu rahisi. Enda volovolo yapvo binyando vikume riali 400. Mbatse nne riali 400. Apvo mbatse riali 100. Hunu kilo ya mbatse 600 francs. Au 650. Kudjuwa tu. Wamwe ze bei hunu ngizo hafifu par rapport. Ha? Ze bei hunu ngizo ndjema par rapport no. Ule. Baina samawati wal ardh. D'accord. Mwishiya hao madhwamana he daula hama mze Belou hau ne soka na hena baza zodjwenda kinyume. Udjodjulwa shawiri eba wana wahuza o malukani ho. Mze watru udjwambiya. Ah, sidjowambiya wahuze namna ko ongo na marge bénéficiaire. Mdjoni kamfano. Enganu ilo lipvwa 14% la douane. Apvo nzo ntsu hamba batani. Washemeza ukangiyo hali. Wadja inganu isi hata 10%. Isi hata 4%. Basi eza dunga apvo mkate be inde ila uyo, hata umkate usani diabète uhondo. Ane mkate adipe ngo mtsala, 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 si mkate adipe wa riali 40. Donc, entsi inu, eshidhuru, otsi ndo wandru walo bo biro, ochuuzi, de mdungu, eshe hindru shabwa ochuuzi. Ngo bwindji. Wamba uchuuzi uredjeze yanki badingoni. Ngo bwindji. Ngo ulo hindru, wandzo ufanye marge bénéficiaire yahe triple. Uluindwa riali 50, wandzo 150. Ngwendo ule ritili ya gasho station, ngwendo riali 70, ngwendo zira 150. Yapvo utiya 100% na riali 10 bo dju. Marahaba mendji mze watru, oliho nde maelezo warinika. Marahaba mendji wangalizi watukufu, ngaridjihundrao hunu Rutari, à côté yahe Mec Moroni. Ili ha udunga ishindo shabulwa pvanu ne mabahazazi, au, samahani, no walimadji, bien sûr, wahe ntsi yahatru. Ikao wanu walimadji wawanguha harumwa ze ntsanantsa zahe Ngazidja, ndo wahadja pvanu, wahuzao ye maadini yanu. Yapvo, rikandza rimwambiyeni ya ukana, hanyu ntsi pia, edjo djaaliwa, nadje yaone ka ngudjo shinda yahundre mzo wa riziki pvanu, mana ye ladhimu yo maudu ye kamwe wapvendze wandru wandjiye harumwa omwezi mtukufu wa Ramadhwani. Yapvo, hadisi ndiyo, bwana waziri. Secrétaire ya Kuntsum Film. Bwana waziri, samahani, assalamu alaikum. Sisi ndo wananyi ho Chaîne Libre des Comores, huono hudja pvala sha utsofanya ouverture, karidjashinda rarenga kalima laho mtukufu. Ye holiho ndo ndeze djitihadi zilo no walimadji wahe ntsi yahatru, na wende dhwamana wahe économie, eba ngodjo wambia Wakomori warangaliao pvanu makati hindri ni kwezi, ndrongoo hindri ni kwezi mtukufu. Zo djo shinda nambe pvanu tasi, ukaya ngasi pvanu, ili ritebuwe shindo shinu. Naam. Hama nde kawaida, riko uzifanya hena mwaha, harumwa mwezi mtukufu wa mada unu, na pvo ze juhudi zinu, tsi zaho mwezi unu bahi, sha ngaridjuao sontsi ka unu mwezi mtukufu, tsi ujadidisha, ya usahilisha emaraya, ha ubuwe zindro zinu, tsi nda hunu bahi, sha ho masiwani, na harumwa mabavu, na utunduzi wa ukaya ze bei ha mwishiliano, mwelewano, ndasi na wandru ikao ndo wafanyao ze hazi za ulima, yahe ezindru zinu, rishiliana, rielewana, bei zidjo uka hafifu, zidjo ukaya zahe kiasi yahe raya mkomori leo. Donc, izo nde zaripveha pvanu, ridje ribuwe kirasmi eshindo shinu leo, rishiliana ze bei, ikao ngarombo Mungu, ka ngazidjo ukaya na uhafifu, osoni mwe maraya watru, harumwa mwezi mtukufu unu wa Ramadhwani. Wende dhwamana wahe économie, ngaridjo ukana baadhwi ya mabahazazi, haswa nda wanu wa maduka, wahandza makati urwariye mipaka mkao ikaza. Eba, wananyasi wanu haizo raishiya zatekelezwa pvanu mze Belu ya ukana ngwadjo urenga ze, ngamdjo urenga ze dhwamana zanu. Eba wasuya wadjo wanika, wahundra shabaha wadungao, le kalima lahe waziri wahe économie pvanu ngodjo wambia nwi. Nde namna iyo tsena kadjahisa harumwa zinu maadini ya kidima, sha nane ze bilan, ikao ngaziwagiziwao. Ikao zo urumishiha ha windji pvanu mwezi mtukufu unu wa Ramadhwani. Rielewana, harumwa mkontsi, warenga wakati mwindji, na ntsu zindji, ndasi ne mabahazazi, ikao ndo wawagizao ezindru zinu. Rielewana ndasi nao ze bei yakao lazimu ke zirumishihao emakati yanu. E arrêté yakao utowa ze bei izo ngedjo roha leo pvanu tasi, ha mwelewano ndasi nao, na tsena ngamzingaro shabaha riwashukuriye, hauka rielewa. Uka ngapvo zindru ikao ze bei ziheya, na izo kazidjaka uheya ha wowo, sha izo ziheya haukaya hama ndeli wanantsi, maraya wazidunga upia, eze djiriu harumwa edunia, transport iheya, fret iheya, he mashaka yaliyo, neze nkodo ikao ngizo pvondze, sha rielewana ndasi na mabahazazi wanu, rizirenge izo, rizikubali, sha pvao warikubaliya, ukaya eze faida zahao ngebidi zike kiasi ya ukaya zishinde zirwaliwa ne maraya wahatru. E arrêté ngedjo ulewa leo, nana e sirikali irenge ze dhwamana zahayo, ngapvo brigade zidjo uroha rangu ndo usiku wa leo, zizunguliye ho malukani, zizunguliye harumwa ezindro, ha uvirilia e stehi yahe eze bei, enamna zakaziwa, ha umwelewano wahatru sirikali, ne wandru ikao ndo wafanyao eze biashara. Nana baanda iyo, yahe eze bei. Sha tsena ngamdjo uona, rangu leo, brigade nyindrwadji, ikao iyo, yo ya nyumeni ya sirikali ya hantsiwa, ivirilie eze wizani, enamna ulima. Neze wizani zinu uviriliwa, inu tsi nde yahe maraya bahi, sha nane mafanya hazi biashara, haukaya pvanu ze nyizani, harumwa ze ntsi, zo ukontrolewa, zo uviriliwa, ili ya uhifadhi wola uhuzo. yatsile hasara, au hifadhwi ola ngulo, yatsile hasara, hata dini yahatru, iresheleza kadozi, risteho wizani, riuvirili. Izo pia, ndeze anzma ikao ye sirikali warenge, harumwa mwezi mtukufu unu, na harumwa mwenshi no mkaondo wahe maraya. Kalima la mwiso waswiya au udjwambi wa Komoro, husu ye tumu ya nyume ya 2024, au timizi waswiya au rogo wadjuwa bushiri ya udjwambi ya ruwenu kwezi. Ndo bushiri ya hasontsi, kama de kawaida, tsumu ndjema ya hairi na baraka, na riziki nyindji, na mwelewano, na rihundre ze faida za mwezi mtukufu unu, hama de heli resheleziwao, rambilwao, riuvitse ha mundru eka Mngu apvendze, insha Allah Taala. Marahaba mendji, bwana waziri holiho ndo mkubali Chaîne Libre des Comores, makalima, marahaba mendji, wangalizi watukufu, rika uhadisi pvadzima ne waziri wahe économie ikao hakawonesa likalima lahahe holiho ndo mbulwa wahe shindo leo, hunu Rotary ufungwa ye Meck Moroni. Yapvo ngarombao Mungu ike iho rendao ze. Yapvo ngamonao ya ukana ye madhwamana wosa wadja wabuwa ngwarohao. Mwishiya le kalima la Belu, mwishiya le kalima la waziri wahe économie, izo hamba yamba haina mdru udjo lauza hende kinyume ne ze bei wazikaza, eshahe shiha madji, yaani ranyi mabaza zimlwa harumwa ezindo, rao walio harumwa emaluka, edjo enda kinyume ne ze bei zakazwa ne sirikali ikao mwishiya. E ministre de l'économie haonesa ukana le tasi linu ngebidi ke arrêté yahe ze bei, fixation du prix rohe. Yapvo ze bei zidjo andzihwa harumwa e arrêté iyo, edjo lauza hende kinyume niyo, na djila he ba. E polisi ne gendarmerie ngwadjo mdjula shawiri. Yapvo hata mpaka nda yapvo, ngarendao na utriya taalik mazungumzo yahatru na womba Mungu riparisane harumwa zasaya zahusu ye Ramadhani, mana ngamdjo ukana mwezi unu nu mwezi mahsus. Kawo pvoka ya reportage mahsus, spécial Ramadan. Ikao yapvo ngamdjuao ye actualité, ikao kaye makati yanu, ndo womba Mungu. Nyi wa Komori mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia kamili, ikao ngaridjo ukana msamdjia harumwa mwezi. Wananyasi walio Farantsa, riwono djana ye arrêté itolwa ya ukaya etumu yahao ngeyandiso leo. Arabie Saoudite riwono wadjao ngwandisao leo. Na baadhwi za ntsi za kiislamu wawandisao leo, hunu masiwani ya Komori, ngarombao Mungu, ike maudu rindjiye harumwa ye salama, ngarumbushiriyao ni tumu ndjema. Ha amri, haurambe, hapvo yakaya, si nde madhwamana ha amri yahe DG, ha daraja yahe Chaîne Libre des Comores, ha amri yahe directeur régional, ha daraja yahe Chaîne Libre des Comores hunu masiwani, ngarumbushiriyao ni tumu ndjema ya baraka, na mbaki daima harumwa ye matangazo yahe Chaîne Libre des Comores na Tsidje Live. Ngarombao Mungu ridjo mnikani.